Wid tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ mazal-aɣ wen-d-nettawi kiki tugnawin yakk n tmettant n tlemẓit tucbiḥt Meryem At Ɛmara Bundawi. Akka wen-d-nenna uqbel, d akken ass-agi dɣa i tewweḍ tfekka-ines deg usenduq ar tmurt, si Paris. Akken teẓram, iḍelli truḥ si Montréal, tewweḍ ar Paris iḍelli, ass-agi letnayen i teqleɛ tmesrifegt i tt-iwwin ɣer Lezzayer Tamaneɣt. Si Lezzayer Tamaneɣt, tafekka d usenduq ruḥen srid ɣer sbiṭar n Meṣṭafa Baca. Dinna, tusa-d akkaki tkeṛṛust si tmurt Imula, si taddart Imula, i d-izgan i tikkelt nniḍen di Msisna, Sedduq. Twacult, kra iɛeggalen n twacult n Meryem, atan si talwit, gar-asen gma-s akka yettwalim akka tura. I wakken ad tt-awin, atan ihi ad wen-d-nawi tugniwin-agi, walit-tt-id mi teṭṭef abrid, ɣer, mi truḥ tkeṛṛust ar tmurt Imula. Voilà, c'est le départ de Meriem Boundaoui. Elle vient de sortir de l'hôpital de Mustapha Bacha. Ils vont l'enterrer dans son village natal, à Imoula. Donc, voilà. خلاص، خلاص، نحي يدك من تحت، عندك على les côtés طرف هذيك الحبيلة شد فيها. على les côtés، على les côtés، شد في الحبيلة. حاف. هكذاك. Voilà le départ de Meriem. Ad tt-yerḥem Rebbi. Voilà, c'est son départ pour l'enterrement. C'est pour demain, Inch'Allah. Ad tt-yerḥem Rebbi, Inch'Allah. Allah a Nnbi, d acu-t, d acu akka i d-irzan ɣur-i? D acu akka i d-irzan ɣur-i? Ḥulfaɣ ay tqemḍ ṣṣut, ad ssneɣ ay d-tali. Tessneḍ ay d-tali. Allah, Allah, nekk d lmut. Allah, Allah, nekk d lmut. Iyya ad tedduḍ yid-i. Ad ak-kkseɣ tameddurt, ad ak-kkseɣ tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayenni. Allah, Allah, ta d lmut, attan tusa-d ar ɣur-i. Attan tusa-d ar ɣur-i. Kecm-d ur d-terẓi tawwurt, ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Uqbel ay tqemḍ ṣṣut, uqbel ay tqemḍ ṣṣut, nniɣ-as ttxil-m mli. Mazal ṛwiɣ tameddurt, mazal ṛwiɣ tameddurt, acuɣer textareḍ-iyi? Allah, Allah, nekk d lmut, d lmut, d lmut, nekkini. D lmut, d lmut, nekkini. Ur sqerbubeɣ di tewwurt, ur ttṛaǧuɣ ḥedd ay tili. Ur Ruḥen ad steqsin. Ulac wer-wen tameddurt, ulac wer-wen tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayen-nni. Ad nruḥ neɣ taɣzut, ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ad am-fkeɣ tasarut n lwiz-iw rfed sserbi. N lwiz-iw rfed sserbi. Ad i-teǧǧeḍ tameddurt, ad i-teǧǧeḍ tameddurt, di kra n wussan rnu-yi. Ad d-tweṣṣiḍ tameṭṭut, ad d-tweṣṣiḍ tameṭṭut, ccɣel ǧǧiɣ ur yefri. Uma sriɣ a si teɣzut, ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur ssineɣ tasarut, afus-iw mačči n tigi. Afus-iw mačči n tigi. Ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ussan i iḥebsen dagi. Ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ccɣel ittḥaddu ur d-ifri. La ilaha illallah. Ṛṛuḥ-iw yeffeɣ-d dayen. Wa yeḥsen, wa yennacan. Deg uxxam ttmeǧǧiden. Tameddit awah, awah. Sawlen i wa yessirden. Ad nemmet akk liwriwa. Deg yiḍ fell-i ad ɛawzen. La ilaha illallah. Tafejrit ruḥen ad ɣzen. Wa yeḥsen, wa yennacan. Di ṭhur ad iyi-ssiwḍen. A ddunit awah, awah. Aḥlil-iw i kem-yumnen. Ad nemmet akk liwriwa. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ deg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m.